Takulandirani pa mtetete pamene timakamba nkhani mosanyengerera pa mbalambanda kuyika nkhani zonse zimene mmakhala inuyo mukakhala pa kuhomopo kapena pa njigo kapena pa bawo mmakhala mukunong'onezana kuti nkhani iyi kwa uje kwachitika nkhani yakuti ife pano nkhani imeneyi timaying'alula sitimakamba monyengerera. Program imeneyi nditu pa Mibawa Television number 1 mu studio munomu ndi anthu abwino kwambiri amene anga masule nkhani imeneyi. George Lipenga takulandirani. Zikomo kwambiri. Komanso Yvonne Hango takulandirani. Zikomo kwambiri. Ineyo sinunso mulendo pano. Ayi. Eti. Mutu wa lero ndi ubwino wa mwana wopangidwa adopt kukwatirana ndi mwana wa nyumbamo. Nkhani izi ndi nkhani zoti zakhazi kuchitika mmakwalalamo mmamidzimu. Kudabwa kuti mwana bambo anabwera ndi mwana kulowa mbanjamo kuzeda poti ana aja ayamba kusemberana mpaka na kuzafika poti akwatirana. Ena amangochimwisana, ena zimangokhala kuti kungomveka mwamanong'onong'o kuti mwana wa ujeni wa ujeni si bambo ndi mayi awo anakwatirana. Pano patili pano nkhani imene kuti tikambirane. Ndikupempheni ngati pali ana chichepere talikire pang'ono chifukwa tikati kumasuka timasula nkhani zina ndi zina makona ena ndi ena. Komano iniyo makolo khani pompo mwayitanenso anzanu aja kuti yayi nkhani ija ndi nkhani yayikulu ya lero. Takulandirani ndi makosana ndi mayi. Zikomo kwambiri. Zofunikiratu. Kwa basi. Iyi ndi nkhani yotentha kwambiri. Zikuchitika Kwambiri. Kwambiri. zili ndi ubwino waketi mugwirizana nayo topic imayi. Ayi. Chifukwa Kuti mwana wopangidwa adopt yakwatirana ndi mwana wa nyumba. inuyo tumwalolera mwana wachoka ukondera ndi abambo wakuti alowe nyumbamu. Si mwalola kuti mwana alowe nyumba. Mwana alowe nyumba. Ndi mwana akalowa nyumba ndampanga adopt mwana uti. Adoption choyambirira adoption ndi chani? Mwana uja ndeti mwana wamantenga ndi mwana wanu. Ndikuti ndi mwana wanga. Ngati kuti ndabereka ndeka. Ndakwatirana ndi mwana wa nyumba. Otiso ndabereka sondeka. Pamepo si chibale. Ndi chibale kaya. Ana aja ndota makhazo kuti meja chindi chibale ndipo ndi chibale chake osatiso cha masewera. Ndi chibale cheni. Ndi munthu ngati brother ndi sister akwatirana bwanji. Inuyo mene muli ndache mwala nadwa basi mkanene kuti ndikwatirana nawo. Kaya. Kaya. Ndio mene ndikukamira nkhani ndi nkhani yotentha kwambiri ine sindikufuna ndionese mbali panja ine nachuka kwambiri ndi makani. Nkhani yakhala zikuchitika mmamidzimu kuti mwana woti wabwera nyumbamo wapangidwa adopt kuzamba kuti mwana uyu akuzemberana ndi mwananso wa amayi a nyumba momo mpaka nafika ena pokwatirana ena kungochimwisana. Nkhani imene iti masuke tiliponso pa Facebook. Lembani makomenti ena aliwonse ife pano tiziwerenga kanthawi kena titsegula nditu mafoniwa kuti timve ndemanga zanu masukani pano ndi pa mtetete. Malume. Yes. Nkhani iyi ndi imene pali ubwino ngati? Ubwino ulipo. Chifukwa chonena kuti ine ndatenga mwaneti. Ndakwatira mayi wangu. Mwakwatira mayi mwalowa mbanja ndi mwana wanu. Mwana wanga ndabwera naye nyumbamo. Afikenso akayamba kugwirana ndi mwana wa mayiwa. Choyambira chimene chimakhawa nchonena kuti 1 ife tili pabanja. Tikukhala limodzi mwa chikondi. Ndiyeno zimene zikuchitika kumbuyo zimakhala zoti sitikuzidziwa kuti kodi zimamba chani. Ndiyeno sitingaziwa kodi akuyamba ndi mwana wanzanga kapena mwana wanga. Ndiyeno zimakhala kuti mwadzidzidzi kupeza kuti mwina mwake achimwitsana nachi. Zili ndi ubwino chifukwa kuti awakhanga kuti pachibale sopano mabanja ake nthezi zino zakamakhala olimba. Banja lake likhala lolimba bwanji. Nkhani ukamba akuti banja likhala lolimba. Silikhala lolimba. Komanso ino olatata anthu amva kuti anthu anaja kuti anakwatirana. Chifukwa choti anawo ndoti umwambweretsa mwanayo tiyelekeza ali wang'ono. Ineso wanga yali wang'ono ndanaja kukulira limodzi. Achimwene. Kena kwa anaja kuti wina ali chonchi. Ndi nzakeyu. Iyayi. Bambo. Pepanetu. Komanso ndikuona ngati kuti ngati akunena kuti zinthu zonse kuchitika kumbali kwena ndi makolo sakudziwa
ndekuti kulera anawo pakhomopo ndekuti anawo samaleredwa bwinoyi chifukwa ndekuti mwina zili ngati kuti anawo mwina amachita kusiyanitsidwa kuti uyu ndiwoti ndambweretsa ndi wanga amayi onso nawo uyu ndekuti ndi wanga ndekuti anawo samachita kuona kuti pali gapu ngati uyu amamutere ndoti si m'bale wanga koma ngati anaja kuwalera ngati onse ndi ako unabereka wekha ine palibe chifukwa chonena kuti ndinganene kuti anaja ulanga khale ndi chilako lako chonena kuti ndingapange ndi uyu zakuti chifukwa tazokhala ndi chimwe chonati uyu ndi chimwene wanga weni tu wapapata mukuimva nkhani ndikuimva komano chimasiyana kwambiri pamene popo ndi chiganiziridwe cha anawo wina aziganiza zona kuti uyu siwachokerawo uyu siwachokerawo pamene papa ubale wina ulionse palibe ndiolo takhala kuti tupanga izi vuto palibe ziyambira kunena kuti niyo makolono ngati mwanayo wabwera mnyumbamo akhazikeni pasi afotokozereni kunena kuti uyu ndi m'bale wako weni koma ngati niyo mudachita simumfotokozera komanso muzichita kuonetsera kunena kuti chibale cha magazi palibe ndizona pamene kuti chibale cha magazi palibe koma the moment munthu wampanga adopted that's why ndimafunsa kuti maonena kuti adoption amatanthauza chani chifukwa ngati munthu unena kuti mwana uyu ndamutenga ndampanga adopt kusenza kuti mwana uja olo ngati sunabereke ndiweyo kuti ndi gazi lako koma ngati wantenga kuti mwana uyu ndampanga adopt mwana uyu ndiye kuti akungoyenera kuti aziyenda nditu mmagazi mwako mavezi mwakomo aziyenda kuti mwana uyu ndi wanga ndingati akuyenda mwa iweyo mwa m'bale wake so ubuyesese kuti mwa m'bale wake yuso magazi mwake aziyendamo kumana ndi uyu ndi m'bale wanga mukumva tungani kumva ndikuimva bwino zikhoza kukhala choncho ngati mwina poyambirira mwawauza zimenezo komanso anaja akamakhala kuti akukula mwina nthawi zina zake amaziyambanso ndi wangazi uchi kumuyamba wako pang'ono zilibe kunena kuti kawoyambitsa ndani kawayambitsa ndi wamuna kandi wamkazi koma izo lomwe anaja afuna kukwatirana akufuna akwatirane palibepo ubwino chifukwa ndodana nawo uphungu umwe munapatsa simunapange uphungu wabwino ndalandirenso kapena pali ena amene angotsegula kanema panopa program imene ndi pamtetete nkhani ya lero ubwino wa mwana woti wapangidwa adopt kukwatira mwana wa nyumba momo ndingomasulapo bwinobwino pamene papa inuyo makosana muli apa nkhani ili apa ndionena kuti sinu muli kuchipinda awanza azizemberana apa nkhani nditi ndifuna mumvesese bwinobwino inuyo mwaluwanza kuchipinda mnyumba mwakhala mabanja angati awiri wina koma mwana wa wina ali kuchipinda kwake wina ali kuchipinda kwake ine ndi mayiwa muli kwanu ndetu wako akutuluka kuchipinda akupita kuchipinda kwawo kapena wawo yakwakumana pa sitting room chimachitika ndi chani kwenikweni chimene chimachitika zomwe ndikunena kumayambiriro kuja kuti ndekuti foundation sili bwino chifukwa tingati wamuuza kuti ndi mchimwene wako ineyo ndipo ndesizingatheke kuti ine ndi brother wanga winiyo ndondibereka ndikanene kuti ayi munthu uja ndimamukonda mpakana zoti mpakati ngamagone limodzi ayi zosatheka ndikuti mwanayo ngati anthu akuzemberana kufika paja poti kumakhala ndi chilako lako chomamuona nzangayo ngati wokongola kwambiri nzangayo kamwa kuti ndekuti anawo iniyo simunalerewe simunauze foundation yabwino nena kuti uyu ndi mchimwene wako weni inuyo mukutengera chitsanzo chenena kuti anawa mwalera kuyambira ali ana tingoyerekeza kuti inuyo ndinamfedwa awanso ndinamfedwa ana anonse akula makumana maybe ana onse ali ku secondary makumana nawo ana aja ali nyumba mwampangabe adopt mwana uja ndi akulu ayamba kuzemberana kofa ngati ukumpanga adopt kandi wankulu kandi wasaizi ngati ne akundipanga adopt akungwenera akandiuzebe akandiunikirebe kuna kuti uyuyu ni mchimwene wako weni ndi mwali wako weni nkani zikuchitika mmakwalala zikuchitika inde koma ntiwonde kuti sakuchita bwino amakolo sitikauza nawa zona mukumva marume sitikwalera molongosoka ndikumva kwambiri akuti pa zonse ndizoyipa komano kuipako kukubwera chifukwa chonena kuti ngati anawo amvetsetsa kunena kuti uyu ndi wakuti wako uyu ndi wakuti wako komano ngati anawo chakuti wawafotokozera koma zangolowa kukutukira uku zikhalabe zovuta pamene popo zikhalabe zovuta chifukwa chonena kuti anawo akhala ndi decision yawo kuti ano makolo akutipusitsa ifeyo njira yathu imene tiyipange njonena kuti yawasazikhalu
mwina tikhale pa sitting room tizicinamizira kuonerera kanema awa kapeza kuti agona timapangana zathu ngatipanga bwanji makolo agona zawo zimenezo apapo makolo zingoza zoti mchimwene wawo ndi sister ali pa sitting room komano zimene zikuchitika kumene koko sitikutani sitikudziwa koma tupenda nyumba muzimachita zimakayikitsa beyana nanga dikholo lonena kuti ana umakhala nawo busy kuti anawa umapanga cheki chifukwa timakolo osodupira pake samangoti ndimagwira ntchito ndi ndimakhala busy ndimapanga business ndimakhala mwana wako sungatope mwana amafunika kumamuona kuti mwana yakupanga bwanji mwana yakupanga behave bwanji chifukwa tana amatha kusintha behavior ndewe akasintha muja uzipanga cheki kuti kodi iye chamusinditsa ndi chani akutani chifukwa sungangolekerera pakana kufika poti anaja pakana ndikumazemberana momo inu nkumati ife poti tikugona koma bekena kake kamango kusonyeza be kuti ana awawa awiri awawa chilipo tikungozunguliratu pomwepa awakuti ayi awakuti tingoyerekeza inuyo mayi mwamva kuti uyuyu watenga mimba yake ya mchimwene wake amene anapangidwa adopt nyumba muyilandira bwanji nkani nene ndipo sindingayilandire bwino olopa ng'ono ndipo ndizikhoza kundibweteka sinzoti kandikaolo ndikhoza kutani kaya chifukwa chonena kuti ayiditi ayi chifukwa lubambo amene one ndi malaulo ndi abomination ku Nigeria abomination bambo libenga anenetsa pano pakunena kuti palibe chibale cha magazi yes adakakhala kuti awa ndi mimba imodzi apapa china chake chidakachitika komano uyuyu akumana ndi uyu wokulakula akukumana nyumba momo nanga akamachitika nyumbamo akuyenda kungochitika basi fika choti si mbuzi ili momo imbuzi ili momo majapo mayimangirira akutero bambo awa komanso pamakhala masaini ena onena kuti sungaone kuti mwana wamkazi uyu ndi mwana wamuna uyu azikhala ndi effect yonena kuti mwina mwake akudana pamenepo ene kuti azikondana abe chifukwa kuti ali koma kuchikondi chakecho chikondi choti brother sister ndi chikondi choti anthu awali pa chibwezi nchosiyana koma tukwa makolo sangaonetsere pena pake pakatapuluza inu pena pake atasokonekera ndithu atapuluza kuti ndeudziwabe kuti koma tuchilipo mwanayu ndapange cheke kuti kodana wa akutani koma no vuto lenileni mene wafotokoza didi kuti ndingatani ndikhoza uzipanga blame ineyo ndekha kuna kuti afingi mwina anawa pena pake mwina sina wakonze bwino sina walere bwinoyi chifukwa kuti sakungoyenera ndipo ndesakuyenera olo ndi pang'ono pomwe nkhani iyi ndi nkhani yoti anthu ambiri m'mamidzimu akhala akuzunguzika naye kwambiri anthu akhala akuzifunsa mafunso kuti chinachitika ndi chani zinayamba bwanji anayambisa ndani mwambesesa funso imene ndafunsa ndikufunsa zino bambo lipenga kuti mwana atabwera kwa inu kunona bambo wanga pepani mchemwali wangayo amene ali mwana wa akazano ainenda mkonda kwambiri ndikufuna ndimkwatire inu mupanga bwanji wabwera direct pamene wabwera direct chifukwa ngati wabwera direct muze kuti kuseriku zayambika kale sikuchitika kale zambiri sikuchitika pamene papo ngati kholo sungaonetsere kunena kuti tiye ndiwo mwenye iwe ngati kholo mwina uyankhabe mwanzeru kuna kuti zimene zopepa usapange ndekuti bayo bomauna kuti sibwino ngati mwamuza kuti usapange ndekuti mwamukaniziranje mwana uchi ndikuti uona kuti sibwino komano kumathero kwake umaona kuti sono ngati anawa akondana atengana ndipanga bwanji apapo ndiye kuti chimodzimodzi amana kuti khoso wakhala pankati upha bwanji inu mwana wachita kubwera kuzakuuza ndifani kwatane ndi mchemwali wangayo inu nkomamuuza kuti khoso wakhala pankati upha bwanji chifukwa wani tu mwanayo ndi wanu zomwe ndikunena kuti ndekuti kholo sili kumulera bwino mwanayo umuvomereza bwanji mwana atakwatane ndi mchemwali wake ndikufunseni bambo inuyo ndiyelekeze kuti chabwino ndiniyo bambo anu anapanga zimenezozo anapanga adopt sister wanu uko wabwera apa
mukanapanga diso mwakuti yanchani zidakha kuti zili bwinobwino hayi anga ulephera chani tikulandirensoni inuyo amene program imene pamtetete program imeneyi ifeyo timafunitsitsa kuti nkhani zimene sizikambidwa mamidzimu ife panopa ticheze ena amanati ni nkhani zopangisa manyazi kapena ndi zinthu zopangisa manyazi anthu oti mwakulira nyumba imodzi mukwatirane komano bambo lipenga mukunena kuti ayi palibe chopangisa manyazi nzabwinobwino chifukwa choti palibe ubale wa magazi amayi akunena kuti ayi sizingatheke chifukwa choti anawo ndaalira ndekha chifukwa choti iwowo ndaalira chifukwa matichani pache majinzi kamati blood chani akuyenda mmavezi mwanga mwanayo ngatampanga adopt ndekuti ndamuvomeza kuti mwanayo ndi wanga wobereka ndeka nkhani sitichedwa nayo ife timwere madzi pang'ono tiwerenge mautenga kuchokera pa Facebook komanso kanthawi kena nditsegula mafoni anthu onera ka program iyi ndi anthu onera amene ali ku nyumbako atiuzenso maganizo awo kuti ngati zili zabwino zitha kumatheka koma ngati pali kulakwika kwina kwake tione kuti ndingakhonze bwanji zisakhale zabwino palibepo ubwino ifeyo panopa tibweranso posachedwa apa timwere madzi komanso ngati panali abale anu ena ake amene ali patali ayimbireni foni kuti program yotentha kwambiri pa mibawa tibweranso. takulangasoni pa mibawa television program imene pamtetete pamene timakamba nkhani mosanyengerera kung'alula basi kumano panopa tingotenganso angoina sinapereka example yena kuti bambo awo ndi mayi awo akwatirana awabwera ndi mwana wawo awane abwera ndi mwana wawo komanso anawo ayambe kuzembera na nyumba anena kuti ayi si chinthu chabwino titenge angoina bwanji yonena kuti mwana uyu mwamuchita kumpanga adopt kungakhale ku orphanage kapena kwina kwake kapena mwana wachibale komana abwere mnyumbamo ndiye kuti zinthu ziyambe kuchitikanso mupaona bwanji pamene popo ndiye kuti ndi chimozimozi ndi mmene ndimanenera muja kuchifukwa ngati wampanga adopt mwana uja ndi wako ndanyamuka pano ndapita ku orphanage ndikatenga mwana suti ndingangozuka kuti ndikatenga mwana ndiye kuti mwanayo ndikumufunitsitsa atakhala wanga azinditchola amayi adadi ndiye ndakantenga kumene kuja ndamubweretsa amayi adadi ndi m'bale wake mnyumbamo amayi adadi kena kwayi tikukwatirana ndiye kuti ineyo mwanayo mene amabwera azingi ndiye kuti sindinamuuze uphungu oyenerera so nkhani ndi chimozimozi nkhani ndi chimodzi sizikusiyana adoption and adoption adoption and adoption nkhani ndi imeneyo nzona adoption ndi imeneyo komano ndingaone kuti munandifunsanso funso lina lake nawo apapa pepani ndingokuongolelani ili ndikungopereka chitsanzo ili ndi banja muli ndi mwana wanu mwaganiza inuyo kuti mukatenge mwana wina ku orphanage tili ndi mwana wamkazi muli ndi mwana wamkazi anthu awiri inu anthu awiri mwatenga mwana wina ku orphanage mnyamata kanyamata kuti kakabwere nyumba muja basi mwana amene chai ayambe kuzembera ndi wanu mukupaona bwanji pamene pamene papo ngati kwa ife makolo tikhuzoona kuti ndipola kwika komano kunena chilungamo kwa mwanayo aona kuti ndi mwayi wanga chifukwa chonena kuti mwanayo mwana wa mamuna takamutenga uko adzazoona kuti ndikakwatira pano ndikuti sindikaso wa adoption yani
ndikhala weni wa banja muti ngati wamutenga kumene kumbweretsa sikuti iwe ukuchita kumuuza kuti iwe ndi adoption or sikuti sister wake uchita kumuuza zoti uyu ndi adopted sister wako kapita adopted brother wako ungomuuza kuti uyu ndi brother wako kuchokera lero uyu ndi brother wako weni komabe ndi ma senses mwana uja adziwabe kuna kuti komano apa kuti amene amalakwitsa ndifeyo makolo kuti mwana uja akachite kudzidziwa ukadzisankha kuti ine ndine adoption ndifeyo makolo amene timayambitsa chifukwa tingati ine ndatenga nkhanija ndawuza ane banga mwana uyu si wanga suti ndinabereka ndine sinangokanitenga kwina kwake akamakula aneba ajamuza uyu aneba ajauza mwana wawo adoption uja akucheza ndi mwana wa neba mpaka na siku linazamuza kuti koma iwe umadziwa kuti kumene kuja sikwana umadziwa kuti amaja nangokupanga adopt pamene paja ife khonda amene talakwisa foti ngati taitulutsa ngani nyumba kwauza anthu kuna kuti nampanga adopt ndoti mwana uja tampasa chituzo choti adziwe zona kuti uyu si blood yanga koma ngati mwana uja wamulela adziwe kuti awawa ndi makolo anga inini uyu ndi sister anga weni blood paibe chifukwa chonena kuti mwana uja akazembera nini zake nyumbayi zikhozokhala zomveka komano tsopano nthawi zina zake mumayambisaso ndino azimayi wani mwamutenga mwana wanu wankazi ujayo mwina mkanthu anaja ayamba nakaochepa amene yotu tinakangomutenga ndi asamakuzolowere kwambiri akatero akamuza so ujayo pokangana kwawo alo tinangobwera pano eti ine ndine nkhuku ya chilendo eti chimene ndingachite kuti ndisakhale nkhuku ya chilendo naini pang'ono naini ukapezona kuti mwana ujayo kawiri ndazibambo foti kuti azimayi ndameti makhala close ndi ana nthawi zambiri kusiyana ndi azibambo ndengati ine ndili close kwambiri ndi mwana uja ali pa mtima panga ine palibe chifukwa choti ndikachite kusiyanitsa pomakhala nawo ndikachite kusiyanitsa kuti pamene pagona nkhani yagona ponena kuti anawa zayambika nyumba ayamba kuzemberana ndipo pamene pagona nkhani inu mukuti ayi pali bwino inu mukuti ayi si pali bwino sakuyenera kuzemberana foundation ndiyo mwe itawachititsa naja kuti azemberana panopa ine sindichedwa panopa titsegule malaini 094102224 tiimbireni foni timve nkhani iyi kuti inuyo kapena zinachitikapo kwanu mutipasenso ma examples ngati zinachitika kwanu wina wake lero atengerepo phunziro pa program imeneyi pa mtete 094102224 apa nkhani ndiyo mveka mwanayu wabwera zayamba kuchitika nyumbamo ngati zayamba kuchitika nyumbamo mumu inuyo simukusangalala then what muntamangisa sindingamutamangisa ningomulangiza ndimulangiza adziwe kuna kuti tsopano zikhabe zovuta chifukwa kuti mwina mwake ayamba kuzemberana komano ife ngati makolo tadziwa mochedwa apezeka kunena kuti ana aja tsopano ili kuno ili uko mimba tipanga bwanji ndakwadirani timuthamangise fuso ndili mene simumuthamangitsa tu ndoti mwana uyu wamamunayo tinamukonda kuti tikhale naye ndi watu weni mwana komano walakwitsa china chake mimba ili kuno tipanga bwanji ndakwadirane ndekwadirane chifukwa mwanayo ngati ndemuzimuyitana nokuti apongozi mumuyitana bwanji kuti apongozi kuchoka kwa mwana wanga weni ubereka choyambire nchonena kuti wani mwanayo tinakapanga adopt adakakha kunena nditenge foni ikayi okay yayi tiye nazo okay yakuti mwanayo tinakapanga adopt adakakha kuti sitinapanga adopt oloda akakha kuti kwina kwazemberana kapena kuti akumana silikhalabe banja ndikakhala kuti sitinapanga adopt likhala banja chifukwa choti palibepo chibale likhala banja palibepo chibale halo pamtete maswera bwanji hello a technical anditu tape mpatu wonene kopereba pamtete maswera bwanji hello pamene panditu tionere nkoni foni imeneyi tikupitiriza program imeneyi apapatu mukuona zimene zikuchitika apa tiyenda kuti anena kuti kudakakhala kuti mwanayo ndiwa ali kuchire kapena kutali akumana kunja kwa gate sadakakwatirana akanakwatirana chifukwa kuti palibepo chibale koma ngati ndakampanga adopt ndiwanga ni mbale wake pamtetete hello pamene papapa kuive technical fault zikoma kwambiri tikupitiriza program imene nditi tionere zikhala bwanji akulimba mtima tumayo
mayeto akulimba mtima komano ngati kwa ineyo kuti nkhani isapite kutali pone kuti ndingovomereza zachitika 2 mwanawe tikanena kuti popeza ndi wathu mimba ndi imene yoyo timuthamangitsa mwanawe okay pamtetera alo maswera manje wakulu taswera dzina dano mwazo muimbira kuti kumponera tiyankhuleni ndi manga zanu ineyo ndilimbali ya mayiwo ana amene wasakwazirani ya kuchibale chenicheni ndichibale chenicheni anokhala limodzi amene umalembekezani anthu wakatola akwazirana bachala kisinga zikhala zikosana ulemu ulikukasala kulima zona koja kumuliseso makolo kuti anawo yaizikati chani tingoyerekeza anawa achimwitsana nyumbamo dzingakamungalole kuti likhale banja nditiro uli mwana wakamwa muna amene mpaka dokota mukondetsetsa nibwino mwina umpezera kwina kuti akakhale kumuyasha wenyendekezali zina zake ndichizidalivuta kazi wankaziyo mukesa chitunga mufamulela kamalele nikwina kazibaleka amengonera kuwanirira mwanoyo kamalele limene akapeza muna akakhazikika nechibale chimenecho yeah zikomo kwambiri tathokoza ndimanganayo zikomo thank you so much akuchokera kumponera ndamvesesa nkhani ndi imene akunenetsa kuti ayi ndipo ndesakuna mayi pamtetete hello maswera bwanji mayi maswera bwanji taswera ndi mayi ndani mwaso mukuimbira kuti mayi nkhanga ndikuimbira kulumbadzi nkhani tu yovuta kwambiri nkhani yovuta kumvesesayi ine ndiri pambuyo pamayi anzangawo abale ana awasakwazirani chibale ndichibale chenicheni ndipo ana akamachita zina zache nyumba iwe ngati kholo mayi umadziwa kuti pakati pa anawa chilipo chimene chikuchitika nzona mayi ndipo iweyo kuyenera kukhala phungu wankulu kuti phungu wake utakhala wamasewera phungu wankulu kuti zimenezi zisachitike nyumba mwako zinthu zochititsa manyazi nzochititsa manyazi kwambiri komanso anawadziwe kuti uyuyu ndi mlongo wanga uyu ndi mchimwene wanga iweyo upange zinthu zoti akajadziwa kuti ndichibale achimwene chenicheni maine zisachitike lompang'ono pomwe ndipang'ono pomwe ndipo mayi ukhale pakati pa ana amenewa kuti zimenezo zisachitike kwa basi tingoyerekeza anawo achimwitsana mungatani sangachimwitsane ngati akukhala nyumba mumo sizingatheke zikomo kwambiri iweyo mayi ukhale phungu wankulu wanawo chifukwa ngati wakatenga mwana wina naye kukhala naye amene uja ni mwana lelela limodzi chimodzimodzi usasiyanitse ukangomba usiyanitsa basi pamenepo pamene pati pakhale vuto kwama iwe usasiyanitse wina akalakwa pereka chilango chimodzimodzi wina akalakwa pereka chilango wangazi akamulakwira wamamuna nena iwe uli mwana wako usamapange zimenezi kaya wangazi sakuvala bwino mnyumbamo umuze iwe muno muli ushu mwana wako mmene ukuvaliramo izosafunika yetu abamba nathokoza kwambiri zikomo kwambiri nakuthokozane amayi maganizo anga ndamenewa amayi piulireni tinaonawo amene zikomo kwambiri mukumva no zikumveka mwana ujayo nzona tamuchotsapo wamamuna uja mwana wabadwawo nkupezeka kunena kuti anaja akuzembera nabe azembera na bwanji ngati mwapatsa uphungu sizomwe akunena mayi ndiko kusamva kwa anawo ndikuti anawo kwasekerera ndione kuti foni ndoti nomwe chita kuchikiza kuti anawo kusamva mbuzi tu ikalawa mchere imavuta sivuta nkhani yake makhala mene pamtetete alo maswera bwanji hello ndasambira taswera baba dzina dani kumanza mukuimbira kuti dzina ndi Simon Gondwe kuno kulilongwe zikomo kwambiri nkhani tu yovuta kwambiri bwana Simon nkhani yovuta kwambiri ngandava bwino zikuzengera kuti mwana naye ndi wopangidwa adopt mwana wopangidwa adopt wangolowa nyumbamo wapangidwa adopt wali mbanja mu part of the family komanzo mwanayo wayamba kuzembera mwana wa nyumbamo mpaka na kufuna kukwatira banja kuti ndikhala yamba kusiyana ndi yonseyo zikomo ineyo ndikuona kuti palibe vuto weniweni yes
chifukwa choti mbali ziwiri ikaona kuti tikati anthu ali pachibale kwenikweni tikulenga kwina social relationship. Social relationship, okay. Koma biologically they are not related. Ndizoona. So there's nothing in malamulo mene ngati ka incest inga ka incest aisoti anthu they are not biologically related. So kulenga tibiga anthu sikulala kuita kuti katika kuti watika mbale wanga kuti tibiga wawita. So ndikuona kuti ineyo there's nothing wrong provided that wajangala kuizana zenizeni. Mwepale God inga kala strong available. Kwa kuti afajaza kalimozi wawonse. Wina hii you adopted, wina is wap. There's no any relationship. But the social relationship mene inga bidire ene. So paide ku ziko mkwambiri maganizo ano bwana tatokoza mwambato akuti pamene popo nde kuti tanthauzo la adoption sakulidziwa sono nkhani lele yapa kunena kuti in social relationship awawa ngati advantage ina ana wakulira limozi nyumbamo ati iwo akuziwana kwambiri ndiye kuti ndimakhalidwe omwe ati relationship imene ili mba kwambiri akutero sayisili inu baiba ndikuthetsa ubale tumwenewo baiba ndikupaniswa ndi makolo ayamba nepo nkhani ndi imene pamtetete maswera bwanji Asala uyo yairu. taswera dzina ndani mwanzo mukuimbira kuti Zina ni Maxwell Festo kusankulani. kuti kumeneko Kusanje. kunsanje ziko kwambiri ya live pamtetete nkhani yovuta kwambiri muti uza kuti chani kone bwana Ile ndiko kumbali ya amayo anawakwenda sakwanani chwani jibali ndito. ndi chibareti Ndito. koma kwanu kunkhani zingati imene simunazimvepo ngati Na zile kwa kumashika kufufuza kwa kwa vile ngwebe tali kupumfano. ndatokoza kwambiri ndibanga yangu zimo Ziko kwambiri basi. mambati kuchokera kusanje akukondesesa abambozindikira iyayi kuzindikira kuli apo komano ndi Komano mfundo chani? maganizo angu maganizo okay koma ndozindikira komano mwamba akulilongwacha zomwe ndinati tanthauzo la adoption sakulidziwa bwinobwino ngati wampanga ngati tikunena kuti ndikapanga adopt mwanayo akhale wako china chilichonse cha iweyoso ndichake zona pamtetete maswera bwanji Sasa muno kai. taswera dzina ndani mwanzo mukuimbira kuti kumwanza dzina ndani Patrick Magobola. bwana Patrick nkhani yovuta kwambiri kaini yomutuza kuti chani pamene papa Ifeyo kani merugizera. Anawo ndi jibale ndijeni. eya Chifukwa amene apanga grade jibale ndi makolo. Ngira anawo ayina zikala nawo monga mene zimakhalira pabanja. Nditu ndingani yonke palibenso kusintha kulikonse palibe kusakuli konse asakondane asasirirane ayi akondane nditu osati akuona waliziloya pala mmene isizona koma akale as a family so natakha kuti akondana nkukwatirana kodi sichibale sichipitirirabe chibale chithapo ngati apa singafike pakamene kufana kuzomachitana manyazi tino ana kuti akukulira limodzi ana ukuya limodzi singafike pakakwatirane aiya iyene madonna ujayo madonna ujayo nenga David uja mina namtenga David tuleze madonna uja ndi mwana wake Zeno akule limodzi David uja ndi ana ake yoncho kutokaza wazani doesn't make sense Wamina anga mutamangisile David wamene ika maganizo anu bwana ziko kwambiri yokera kumwanza ziko munatokoza mwampato nkhani apereka chitsanzo kuti David mene anampangira adopt Madonna muja kumene ali kumene uja kukaya kuingira ndeka ya ku America kumwe ali kuja ayambe kusantira mwana wa Madonna kumene zikhala bwanji koma ngamuthamangitse zitati zitero angamuthamangitse mwanayo amuthamangitsa atabwerako pamtetete maswera bwanji hello wawa mwaswera taswera dzina ndani mwazo mukuimbira kuti vanoru noimbira kuno kunchisi zinanga ndinazosiwanika jenzari ziko mukwambiri talikirani kanema timvane bwinobwino ziko mukwambiri nkhani ndi imene yovuta kwambiri tukwana apa tikumvani bwinobwino ndiyankhuleni maganizo anu
maganizo yanga pamene panionera kuti vana vamene vangakhaota kwarirana palibe kuro ifa simagazi amodzi pamenewa simagazi amodzi imagazi amodzi oti ngakhale makolo watataalulesa ndekuti nsanja amakolo upangira bwanji nsanja mwana wobereka wekha pamene ali ngati mwana woti wabereka wekha komanso lero kuti chibale meya pasi kuti chikhozulalikira ano meya odzalisa mali kadzakalamba kutsogolo mpakana mukumva koma mfundo iyi zuveka iye baba pali chilipo china chimene mungaonjezere pamenepa pamene pokuti ilipo chionera kuti lisabalete vanawa ayi sikuti chilongo cha jeneke yayi oho palibe chilongo pamenepa eti palibe koma kuti kopera idi ni mene yoyo osarengera nkhaza kapena chani koma anawa okwanirane mawo dzalisunga nome iye zikomo kwambiri tamba maganizo anu baba kunchisiko zikomo kwambiri ziko munathokoza mukumva eti maganizo ati pali copyright zona zake iyi ndi copyright palibe chilongo chenicheni anawa chifukwa choti taalira limodzi akwatirane azatisamaleso nchifukwa yakasonena peka chitsazo chona kuti atakha kuti akulera ndili ndi mwana mmodzi ndakapanga dokti mwana wina basi awiriwiri basi limene walakwana banja pantete maswera banje naswera mino kali maswera banje taswera mama ndimayindani kumwazo muyimbira kuti ine ndili sezema klasi kwa kuzomba nkhani yotentha kwambiri yozunguza mutu nkhani muti yankhulo ndi chani mayi inetu nkhani ndayimvetsetsa kuno kwa basi zikomo ndiyankhuleni mwana amene wapangidwa adopt yes sichibale eti ngati kuli kuthekera kufuna kukwatira mwana nyumbamo akhoza kukwatira mama chifukwa chonena kuti mwana uja mmaganizo mokha mwana uja ndi watha koma kwenikweni si magazi athu koma mmaganizo mwana uja ndi watha ndiye tikhoza akhoza kukwatira mwana wa nyumba mwawo palibe vuto lina lililonse pali zina chimene mungaonjezere pamene pamayi pali maganizo ena atsindika tumayi ndimayinzanga inde koma nowayi sananene fundo yabwino sananene fundo yabwino akwatirana bwanji simagazi tumayi ndi magazi ngati wamutenga kuti ndi wanga wachivomeza mwana yedu kwati tikunena kuti adoption itu pantete maswera bwanji taswera waakulu mutu wanga wazunguzika koopsa pano dzina ndani mwazo muyimbira kuti pepani tu waakulu ineyo tundithandizeni maganizo anu basi waakulu tungani ndiyosavuta yayi ndiyankhuleni pamene munthu akanga adopti mwana zimanzero kuti mwanayo ndi wako kwambiri komanso munthu kupanga adopti inde mwina adopti mwana mwikali ndi ana koma nongalikawira anthu kupanga adopti umakhala kuti mwina mwake akhala mwina zakanalibe mwana chani kupezota atipanga adopti mwana kenako nkupita kwa nthawi mulungu nkwatisa ndi mphatso ya mwana ndizoona ndi anthu anaja akamakula amakula motozoti uyu ndi mbale wanga chimwene wanga ndichiye mwale wake ngeze zinowe anaja kula zoti iniyo ngati sokholo ukuwanira kuti anaja ndamodzi zinowe anaja ngati chimwa omasililana chifana mbale ndithu sono anawa atachimwisana nyumba mujeni mungatani okay nkhani imeneyo ndinkhani olo kuti anawo the biological keina amapangade mistake nkhani imeneyo ngengati kholo imakabe zovulira ngesakanga zoti amwirana mazira limatenga pachitera kuti anthu amazira amwirana mfuku yamwe mazira ake omwe komano pachilungamo sakuyenera zoti iweyo wapange support kuti ayi uyuyu basi sivachibale ndivachibale ndithu ono kuti iweyo ufuna kulemba wina mwana woti is adopted amakhapa widu pompo mpanga include kwambiri iye natokoza kwambiri iye ola kumutu wanga wamba kupepuka anthu akamati yakula chonje ndatokoza malume zikomo kwambiri ndatokoza nkhani ndi nkhani yovuta kwambiri poti zinthuzi zikuchitika mmakwalalamu ifeyo nkhani chifukwa yake tayibweretsa pano lero chifukwa kwanu konko ngati pali munthu mmodzi amene ali ndi example ina yake tiyimbireni foni tiyimve kuti zinakhala bwanji kwanu konko pantete na maswera bwanji
ku Cape Town zikomo kwambiri wakulu nkhani yovuta kwambiri tu imene tiyankhuleni malume maganizo wangu ndikuona ngati pamene kufanira ubale kwina lonse eya chifukwa nawo akukwatirana apasananipa kale ndiye patikumkalisi akutana sindingalimbirire nanga khasana batsane mimba akungozembera akakhausana bafane mimba mwayeli mwawiyo mwabasamalagizo basi kumangani malagizo anjana kefana asali mwingine mwawose asina kwatirani palibe vuto palibe vuto fona haje mwabasamalagizo muda mahura wose mwabasamalagizo mazakanyira ndisifunga basi sokuchifasa kwatirani sizingateke ndi mukesa ubali zikomo kwambiri ndisikumistandidiro abatu tathokoza malume zikomo kwambiri kuchokera ku Cape Town kumene koma mva eti yazo akuzikola tuokha ngoma mukudziwa yeah sana zikola azikola okha akuchita kunene akuzikola okha ngati apatsana kale mimba akwatirani koma ngati sana apatsane mimba tapatse uphungu koma anawoso tapatsa uphungu koma akanika tipange bwanji uphungu wosi munapasa uyenerera makoloni ineyo papa ineyo olumene mavoti akuyendera mafoni akuyendera ukikuti 1 uku 1 ukikati 2 uku 2 poti apa mutu wanga wawira kwambiri sindikuziwa kuti wina wake atengerapo phunziro loti chani madzulo ano chabwino tiona kuti zikhala bwanji 094102224 tiyankhuleni pa mtetete maswera bwanji pa mtetete halo wawa mami maswera taswera ndi mayi ndani umazunguimbira kuti ine ndi Tracy kuno kunzuzu tiyankhuleni madam Tracy ine ndikuona kuti anthu amene osawena kuti azikwatana kapena sokutembelana chifodishe makonga tapanga adoptingana tataperekerapo wina tipenda kwalera nacho ngati munthu ndi mulongo wake ndiye munthu ndipoko ngati mukwalangiyo sakafuna agonane nzobe zizosathe ifuna nacho ndi magazi amodzi chifoti anatikholi jamwalire ujaziza kuti amayi amwana sakutisira amayi samwalire udazoti asema ondipanga adopti ayi mayi ngakabula ndi mayi basakwena kuti anawo akwatirane ya koma kusangachimusani ngati anawo mukwalangiza bwino kwambasi zikomo kwambiri tathokoza kuchokera kunzuzu zikomo mwamva akunena motsindika aperekanso example yabwino kuti mayi atati amwalire nyumbamo onse wazirira kuti chani amayanga sona anthu amwe azemberana bwanji koma aku Cape Town aja na kuti yayi zimene zitheke pamtetete maswera bwanji hello maswera baba taswera dzina ndani mwazo kuimbira kuti ndikumibawa baba dzina ndani inoyo pepani bwana ino nkhani iyo uzunguza kwambiri ndi zinthu zoti ndi nkhani yotentha ndiuzeni maganizo anu inoyo ndikafika umenevo amenya kuti anawo ndithu akwatirane ndithu akhale limodzi ifakwenda kuti ufuna mtuluke mumtenge wina umuteni mamo mafuna mtuluke mtundu sujuluka simulandu eti ndiye kuti uyu ngati zatheka anthu anawo atapatse blessing akwatirane basi koma mtundu sujuluka iya maganizo anu tamva bana kaya kwanu muzinachitikapo zimenezi zikomo kwambiri ndachokoza bwana choka mulanje zikomo kwambiri mwamva akunenesaso chifukwa nina kuti ukuvuti kumabwera 1 uko 1 inetu palibe program imene yandizunguzapo imene zakhalira apa titani ku pamene papapo inu mukuti ayi inu mukuti yayi ngati zikuchitika zichitike basi panopa timwere madzi pang'ono tikabweranso yayi tikuwerengerani ma message choka pa tsamba la Facebook. We'll be back shortly.
galimoto ipite. Wina ayendetsa galimoto pa Christmas pano. Kodi ndinu kapena ndiyawo? Kuyambira sabata lamawa pa 23 October 2020, Mibawa Television mogwirizana ndi a Blantyre West Conservation Youth Club achititsa mpikisano omwe anthu adzawine mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo mphoto yayikulu ya galimoto. Palinso mphoto za chipukuta misozi kamodzi pa sabata. Pali foni ya Itel A14 yomwe idzipita kwa munthu mmodzi. Komanso pali 10,000 kwacha yomwe idzipitanso kwa munthu mmodzinso. Tumizani SMS ku 613. Mukatero basi mwambumi galimoto mwatenga ndi yanu. Khalani tcheru ndi okonzeka kuti mudzachite nawo mpikisanowu. Galimoto ipite. Chakula tanso kwa mtetete Mibawa Television. Topic ya lero ndiyoti mwana ubwino wa mwana wopangidwa adopt kuti akwatana ndi mwana wa nyumba momo. Pano pandiwerenga kuchokera pa tsamba la Facebook. Uyu ndi Peter Nkoma kuti I don't think it's a good idea to let them get married if they've grown up together. No, they are not supposed to get married. Exactly. Uyu ndi Happy CK Karevia akuti I'm watching from KwaZulu Natal. Ndi chibale asakwatirane. Memphis Matemba kunati anawo akwatirane chifukwa ngati aberekana mwana mosavuta azizemberana abe. Koma ngati nkoteka onse achoke pakomopo akakhale kwina akutero. Usonyezo kuti apanga banja lawo? Apanga banja lawo. Jakube yakuti anawo asakuyenera chifukwa makolo awo ndi amodzi. Adopted child uyunso akuyenda kuti azoti makolo ake. Tangu kanizani kuti atakhala kuti akwatirane angayambane onsewa chifukwa choti maya awo ndi maya amodzi. Akutere uyu triggers butawo akunati program yandiwaza mufaya. John Jibeda kuti there is a biological sister and step sister. Now if it happens that those stepchildren have impregnated each other or they have to or falling in love, I personally have no problem with them getting married. That's it. Akutero. That's it. My message akubwera ambiri kuma ndiyankhezo phone. Pamtete na masamaji. Hello. Wawa mama maswera. Hello. Maswera talikirani kanema timfani bwino mami. Yapi. Ziko mutalikirani kanema. Imene ndaitalikira. Ziko mukwambiri mai ndani kumanzo mukimbira kuti. Asengane kunchisi. Kunchisi ndiyankhuleni nkani yozunguza kwambiri ndiuze ni maganizo anu. Ayiwo masizona hayi ana amene utoteka kuti akatikana ana amene wanda amodzi. Ndamodzi. Ndifunditu adilimo pae. Nkani yitu ndiyo nena kuti tingoyerekeza anawo achimwisana nyumba mwanu mungatani. Ziko mukwambiri kuchoka kuchisa amatimbira kuwikirira. Mairo atawa. Ziko mukwambiri. Mafundi amene akwera William Matope na kuti ana amenewa asakwatirane chimene chino chibale. Kuti akakwatirana zipita kuti. Ndipo ndezipita kuti. Akutero. Alina Veloida kuti ngati apasana mimba pakuyenda kuti pakhale dongosolo la ukwati. Angotero. Ibrahim Shaiba kuti Super DT ana amene akuyendera kuti akwatirane chifukwa palibe ubale pamenepo. Mbuyo pamene pa nthawi Adamu ndi Hava ana obereka adakwatirana. Okay. Zaloza tamene. Wina anachita kundilemberanso message kunena kuti zinachitikapo kwawo. Kunena kuti si anawa analeredwa limodzi. Mwapiriza masukulu apa mwamba onse. Kumano achibala ataona kuti mwana uyu ndi uyu aphunzira onse achita bwino. Anaziwa kuti anawa si magazi, anawa akwatirane. Ati akumtundu anachita kukhala pazote uyinza akwatire wina, uyu akwatire wina, anawa si magazi. Ndi akwatirane. Inde kuti pomutengapo mena mamutenga ulupa kwa mumlipirira school fees yawo yochani. Inali plan. Zikumveka. Pantete maswera manji. Hello. Wakulu. Jine makumboya mwe ujendaruya wanji. Makula maidi. Pepani wakulu ndiyankhuleni maganizano. Ndithi waforoza unalo
ndo akwatizana naja chimene chilike banja yake tendo sanga pasene ulemu nditu zikuzukazo kuta kwambiri sanga samalane monga banja yayi maganizo anu ndalemekeza kwambiri wana aja akulira limodzi wa banja simaganizo akulira anaja mpaka asilirane akwatizane ayi ena nkumanena kuti akulira limodzi akudziwana bwino kwambiri asamalana bwino ndizoona chizoona zimene zozo yayi ndathokoza maganizo anu bwana ndikawera samani monga babale basi kubale zikomo ndithu ndithu baba nathokoza usiku wabwino nkhani ndimene nditenge mafoni atatu omaliza nkhani iyi yandizunguza kwambiri kaya ngati tingafunenso pati 2 ya nkhani iyi pazabwere anawo adzakhale apa ndi apa tidzambe bwino makolo inuyo mukuoneka ngati mukungoyankhula ma emotions anu komano pangafunike pakhale mwana apa pakhalenso mwana tive maganizo awo ana tidzambe maganizo anawo pamtetete maswera bwanji. Hello. Wawa akulu. Ziko mkwambiri ukasungu mene kwa nkani hiyo zungu za kwambiri ndiuze ni maganizo anu. Ndi yangu yandukulira mutu manu. Kaimeni pabu ino mguduka duka. Kaimeni pabu ino mguduka duka baba. Imani pabu ino bwino. Ngaji wala wajimi sana. Awena wafunira ngwaligane. Awena wafunira kulangiza. Mawe wanafuna langizwa yana wala ngona ngona. Kwa mangarare kera aguga na agula mene ho agwaligane ayokaribina. Ngarara majile manyazi ni magolo badi. Kuma anawa tarura akwatirane basi. Unalipo anagwaligana nacho kwa alipea kusama na basi. Zinachitikapo kwanu konko? Pana ulibino bwino. Kana alikuwa kuna aliwao ujakurumbaje wanacho kama magolo ngani ya mwana mwamba tumai komande magolo osachita manyazi ndathokoza kwambiri wakulu mwamba tungani ndamalembesa mwana anabereka yamalembesa sane muyanje pano panzo ndiwerengenso message ina kuchokera pa Yota Mpiri akuna kuti I think it's better you define adoption to a listener. Because I think some of the people are calling and saying they can marry, they don't know what adoption means. That's why adoption nanena kuti adoption ndikunena kuti ndakamutenga mwana kwina kwake koma kucholinga chomutenga mwanayo nchona dakhale wanga tinene kuti mwana uja atenganso senemu yako sanemu yanga chuma changa chonse kaya pawilu chani china chili chonse ndimuyika ndi wanga ubereka ndi so amene akunena kuti magazi tu ndi adoption kaya zikugwirizana basi siziku magazi kuti magazi ndi adoption zikugwirizana basi zikugwirizana ngati magazi ndi unena kuti magazi anga ndi aka ndi magazi ako magazi anga pamtetete maswera bwanji. Hello maswera bwanji. Ndi mai ndani kumazo mukimbira kuti ndi mai mandalo undirande nkani yandizunguza kwambiri ndiuze ngoni maganizo anu. Yana ukaza ukwatirana ayi kauli magazi ya moto. Iye talikira nema timvane bwino mama. Talikira nema timvane. Pepa ya kumbesera so ndiye ndichoncho phone mimi na iPhone yomaliza. Ine ndikupatsa ni 1 minute. Ndiuze maganizo anu mai. Maganizo anga ndomwe yanje. Mwana oti ndampanga adopt ndi mwana ubereka ndeka ndipo ndendeka. Sakwenera kwatani ndi mwana wanga nyumba kaya kwatani sizikwenera zitelo. Ndikukana ndipo ndikukanyitsitsa even makolo kunja kwamene mukundimva. Anawo mukawanga adopt kumakhala nyumba alangizeni apaseni uphongo yenerera kuti mwanayu ndi mbale wako sukwenera kuti upange naye chibwenzi kapena ukhale naye ndi mtima chotenda kuti uningakwatira naye chifukwa kuti ndinu magazi amodzi ndi chibale mawanga omaliza ndamene ziko kwambiri Bambo Lipenga mutu zariyani fundo ndiyomwe ija imene ndikukakamira kunena kuti mwana atapita kampanga adopto ali panopo wachimwitsa mwana amene tili naye momwemo akwatirane ndi banja chimene chingafunika ngati anaja akwatirana tiwalangize sopano kunena kuti ana inu zibwana ayi ndinu ana a banja limodzi musazayambane khalani mwamtendere
kuno tiri kumapeto kwa program. Yes. Ndingo ninanso kumbali ina ena makolo kunyumbako manyumba zimene amapanga amati chani mwanayo akatenga mimba ena amatamanga kwa mchosesa kapena na mapanga zina ndi zina kuti zisaonekere kunjako. Mungauze kuti si bwino apo si bwino. Tiye ngati mwakaza tivuta ife makolo mwanayo abadwe timulere tonse pamodzi. Ngati talephera kuti anaja akhale pa banja ndeti ife koma mwana chipatso chabweracho tichilere bwinobwino ngati so mwana wathu weni tisatengeso ngati mzukulu zikoma kwambiri ndithu. Pamtetete walero anatentha kwambiri ineyo sinazunguzikepo komano lero game inandikulira kwambiri. Ndikuthokoza kwambiri onse amene maonera program imeneyi nonsenso mamwe amene mayimba mafoni ena pa Facebook munalemba nakanika kuwerenga chifukwa ndemanga zanu zinazofunikira kwambiri. Ndithokoze pamakina panali Sumeya komanso Ronex Piri zofunikira kwambiri zinanga ndi Super DT. Thank you so much until next week. Love you so much.